Jorani kok panda naini bagwi nasing tongjak khapani joto takhuk bukhuk song puila khabai khoi lamsogo tini jorani kok panda o tini 21 tarik August 2024 salmari. Ao tini salo ang to salono update motamoti rwkha, norokni je derajak rokni koktwma biyang biyang borok thwikha khokha, phiyaba tabuk sarik jorao tei khoroksani koktwma phaio je twio kwlwgwi thwikha khoroksa, abo Bisramganjni Koraimura amchaio khoroksa cherai bwsa twio tukuna thangwi saslap maya sani bo bukhasong thwijajakha. Tei kaisa norokno swrai swrai sanai Agartala twi lomkha, phiyaba datin kesep thango. Kintu kami amchaio twi lommani kene kesep khna, tabuk kesep phaiya kho. Je jaga twi lomkha, a jagani kwbangma hukbani mai kaijak, mai kwtwng kaijak bebak dera baikha. Amno kari bahaino je kwbangma jaga rok kochogwi thangbaikha, abo phatsa khe deramani no supungwi mana kokya. Sorkari bwkhaktwi to relief fund sajak gano, phiyaba nogo achugwi tongkha khe norokno kebo phano chubachu khai phaiglak, norok khobor rwna nangnai. Norokni khobor onek lama tongo, je lamani bisingo ang norok kaisa kaisa sawano, je borok rokni nogo mul mal mata kwmakha, kochokkha, thwikha, derakha, je borokni mwkhwtwng thaikhwtwng derakha, nok hukni kwbangma nok huk bai thangkha, abo hai rok lukurok norok kaisa jagao call khai mano, norok haino nogo achugwi tongkhai ba sorkar wai gana twi lai thangmano norok kunu saya hwnkhe norokno chubachu rwjak glak. Aboni bagwino norok kisa hisab khaiwi call khaibaijadi, ang norokno je call kok number sanai, obo kisa norok kaham khlainai khwnajabaidi je lukurok o watwini wamani bai derawi tongbaikha, norokni bagwi je chubachu khlainai sorkarni kaisa number rwjakkha, o number norok call ma khainai, otherwise nwng o deramungni katinani bagwi nai nogo achugwi tongwi sorkarno simi chaya sawano, kintu chubachu manglak, abo hai bo deramung phai mano. Aboni bagwino ang norokno srai srai khe sanani bagwi tini jorani kok pandao specially ma phaikha, tamni hinmale norokni hamari no ani hamari, norok bai ang je twi khe kwrwngwi tongo, norokno chubachu mankheno ani bo khakchangmani, norok chubachu mankhaino norokni bo deramano kati mannai. District wise, atta district, atta jela, atta hangkorni bagwi nai je borok rokno norokni nokni jaga rok kwagwi thangkha hinkhe, nok bai thangkha hinkhe, mal mata kwmakha hinkhe, wngya hinkhe ba hukba haba derakha hinkhe norok kok saudi West Tripura ni je borok, borok call khlai di 1077. O jagao call khlai mano, norok email bo khlai mano, dmwest.tr@nic.in. O jagao norok email khlai mano, eba 1077 o call khlai mano. Hingkai amno karibo je borok rok 1077 obo joto district ni borokno kok sai manai do. 1077 Tripura hasteni je kunu borok call khlainai norokni somosya no norok sahori mano. Aboni pore jodi official taisa office o phone khaina hwnkhe se 0381, obo khe code number, hingke kok sadi 2322971. North Tripura, hai khe Uttor Tripura ni bagwi ni bo 107, 1017, 1077 no to call khaini mano. Aboni pore 038222349 o number o call khlai di. Obo hai kwbangma chubachu khlaijaknai number tongo anaro, je number norok nakhe belai khe help wngnai. Norokni romnadi nokni tok masa phan thwidi, pun masa phan thwidi, musuk phan masa phan thwidi, pala kongsa phano baidi, norokni deramani rang kiphilwi rwjaknai jainja district bwkhaktwi West Tripura ni bagwi bo noni joto district bagwi 1077 o call khlai di, aro kai maya hwnkha khe jainja alada number tongo, aro norok call khlai mano. North Tripura ni bagwi 038223, hwnkhe 4349, South Tripura ni bagwi 03823222033, Dhalai Tripura ni bagwi alada khe, mane 1077 o norok jeswk call khai mano do, aro maya hwnkha khe oro call khlai di, Dhalai Tripura ni borok rok hwnkha khe 03826267261 o number o. Hinkhe Khowai ni borok rok, Khowai hangkor ni borok rok jodi 1077 o call khai maya hwnkha khe norok call khlai di 03825, hinkhe abo ni pore bo haino tongo 222033. Sipaijala ni borok hwnkhe 0381232867303 o number o. Tai Unakoti ni borok 03824222389. Gumoti district ni borok call khlai di 03821226558 o number o call khlaimani bisingtwi norok kwrwngwi mano. Hasteni je omo hai khe twi lommani jorao twi tormani bai kwchajak lukurokno rosai naharmani samung bwtang tei nangmani chubachu rwnani bagwi haphangni bwkhak twinai nangma swk jugalimung naharjakkha. Joto nangmani chubachurokno Tripura Disaster Management ni tangkrarok Agartala ni control room tei joto jela o no DM rokni yaktwi Emergency Operation Center khulukjakha. Tripura ni Disaster Response Emergency Operation Center o kwrwngnani bagwi norok call khaimano, 1077 o khaimano, 1070 o khaimano, 112 o number o call khlai norokni dukhu dosani kok saimano, 0381 241 6045, 0381 241 6241. O 0381 hwnkhe abo code number si do. Ke 0381 241 6241 oro bo DM ni habanogo emergency operation number tongo, aro call khaimano. Salthang Tripura ni bagwi call khaidi, norokno tangthaingo saka 0381 232 2971, oborok norok kintu follow khlaidi. Manya hwnkha khe ani comments o swidi, norokno ang reply rwnani chesta khainai special o jorani bagwi. Naidi, sorkarni bwkhaktwi kwbangma number no phiyokjakkha, abono norok ma naituknai. Emergency helpline, norok tongmano nok bai tongkha, nogo borok thwi tongkha, hao phobjagwi tongkha, dati dati no call khaina khe district control room o call khlaimano 147. Kumarghat ni bagwi control room hwnkhe 200. Electric control room hwnkhe 9436167095. Kumarghat fire station ni bagwi 6033 231239. Kanchanbari fire station ni bagwi 7085 537561. Pecharthal fire station, mane norok borokno bahaino norok ha bising rogo borok phobjagwi kwlai tongkha khe fire service ni borokno ma ringnai. Pecharthal ni fire station ni bagwi 6033231240. Kumarghat police station ni bagwi 03824 261204, 8787836181. Photikrai ni police station ni bagwi 03824 261588, 8974639489. Pecharthal police station ni bagwi 03822 265273. Wngya hwnkhe ba phone number khaidi 8837316152 o number o. Abono karwi Kumarghat SDPO ni number kok saudi 03824 261288. Obo hai kheno kwbangma jagani danja thana o norok kwrwng baidi hwnwi ang norokno bar bar ma sao, karon norokni safety ni bagwino ang bo kok ma sao, norok safety kheno ang bo khakchangma mannai. Ani koktwma o ang sana muchungya norokni dukhu dosani kok kwbang ta wngthung, kintu jengmale ang norokno ma sanai. Agartala municipal amchaio tongnairokni bagwi nai je bati ni bagwi nai je borok AMC ni amchaio, je Agartala Municipal Corporation amchaio twi kwbang wngwi kwchaui tongkha, borok jogajog khainani bagwi nai kha ta mithikdi, norokni jwngjalo katinani bagwi nai tabukno AMC Disaster Emergency Response wngkha number bai jogajog khlaidi. AMC Disaster Emergency ni response number wngkha 9863 201665. O number o kok khlainani bagwi. Je borok twi lommani bagwi nai Gomoti District ni control room 1077 aro to call khlaidi, khlaidi. Ang lasa kwbangma kok samani sai thaijani kok sado 1077 oro call khlaidi norokni je nangmani chubachuni bagwi. Ha kuwagwi je kwbangma kok pirjagwi tongkha Dumburo, je twi sorkarni bwkhaktwi sarojakmani bai kwbangma borok dera khna hwnwi, kintu deranani kok ya, borok niyomni bisingtwi, raidani bisingtwi bwswk joratwi twi pungwi beklaina nai phano, sor baina nai phano, bwswk joratwi twi tumuno phiyogwi rohor kaham kaham khe sorbo katinai, lukurokbo jwngjal wngyangnai, aboni hisab khaiya twi saklaijakkha. Kintu baksa baksa media rogo ereng ereng kok phunukjagwi tongkha, abo Dumburni twi ya, Dumburni soi twi bahai khe kwlaikha, bahai khe phiyokjagwi tongkha, bwswk twi tor, aboni mangpili kisisa tongo, nainai jorani kok pandani puila o, o mangpili yapharjago. Yang hasteo Agartala amchaio je bororok relief camp o ma tongwi baikha, nok huk bainai camp o ma tongkha, borok bai thangwi malaikha montri okra Doctor Manik Saha, nainai je o mangpili tabuk. পরিস্থিতি কিরকম? দেখছি যে যাচ্ছিও সব জায়গায়। আজকে যাওয়ার কথা ছিল সাউথে, কিন্তু বললো যে রাস্তার যে অবস্থা, সেখানে যাওয়া অসম্ভব। এর জন্য আগরতলার আশেপাশে সমস্ত জায়গাগুলো দেখছি এখানে। তো আপনারা সবাই দেখছেন কি অবস্থা এখানে। মানে, কোনোদিন ভাবিনি যে ত্রিপুরার মতো জায়গায়, মানে, বিশেষ করে সাউথে 375, মানে, মিলিমিটার বৃষ্টিপাত হয়েছে। গোমতী জেলায় প্রায়, যা আমার আছে 350 এরকম সমস্ত জায়গায়। আজকেও এখানে আগরতলা এবং এডি নগরে অ্যাবাউট 180 মিলিমিটার। এরকম তো আমরা বৃষ্টি দেখিনি। তো সবাই, মানে, এই ধরনের, মানে, ডিজাস্টার, এটা তো ক্যালামিটি। সবাই কাছে এসছি, যেভাবে তাদের যাতে কোনো অসুবিধা না হয় সেই বিষয়ে খোঁজখবর নিচ্ছি। আমাদের সবাই কাজ করছে, সমস্ত government machinery plus আমাদের যারা কাউন্সিলররা আছে খুব ভালো করে কাজ করছে। আমাদের পার্টিরও যারা আছেন সবাই কাজ করছেন। আমাদের মাননীয় পার্টির প্রেসিডেন্টও এখানে আছেন, সবাই, উনিও ঘুরছেন সব জায়গায়। উনিও সব জায়গায় বলে দিয়েছেন যে সরকারি পর্যায়ে করবে, কিন্তু আমাদের যাতে যারা পার্টির যারা কার্যকর্তা আছে তারাও যেন এর মধ্যে যোগ দেন। করছে সব জায়গায়। স্যার, কতটা শেল্টার হাউস খোলা হয়েছে? এখন পর্যন্ত আমার কাছে যে খবর আছে, প্রায় 320টার মতো শিবির খোলা হয়েছে সারা ত্রিপুরায়, যাতে যারা পার্টির যারা কার্যকর্তা আছে তারাও যেন এর মধ্যে যোগ দেন। করছে সব জায়গায়। স্যার, কতটা শেল্টার হাউস খোলা হয়েছে? এখন পর্যন্ত আমার কাছে যে খবর আছে, প্রায় 320টার মতো শিবির খোলা হয়েছে সারা ত্রিপুরায়, এবং প্রায় 30,000-এর উপর মানুষ এই শরণার্থী শিবিরে। আমাদের পার্টিরও যারা আছেন সবাই কাজ করছেন। আমাদের মাননীয় পার্টির প্রেসিডেন্টও এখানে আছেন, সবাই, উনিও ঘুরছেন সব জায়গায়। উনিও সব জায়গায় বলে দিয়েছেন যে সরকারি পর্যায়ে করবে, কিন্তু আমাদের যাতে যারা পার্টির যারা কার্যকর্তা আছে তারাও যেন এর মধ্যে যোগ দেন। করছে সব জায়গায়। স্যার, কতটা সমস্ত জায়গাগুলো দেখছি এখানে। তো আপনারা সবাই দেখছেন কি অবস্থা এখানে। মানে, কোনোদিন ভাবিনি যে ত্রিপুরার মতো জায়গায়, মানে, বিশেষ করে সাউথে 375, মানে, মিলিমিটার বৃষ্টিপাত হয়েছে। গোমতী জেলায় প্রায় যা আমার আছে 350 এরকম। Naidi khabang tate buksong norok bar bar ano kwbangma comment swi tongkha je nong yang bo kwbangma jwngjal wngwi tongkha, bahai khe katinai hinwi bumung, wngkha number speak khe sao bujiya hinwi. Norok tai kunu kok ta sadi, je jagao norok deraui tongkha, rang ri khoti wngwi tongkha, tongnai kesep wngwi tongkha, je kunu district ni borok call khlai di 1077. Tai kaisa aro line busy wngwi tongkhe 1070 oro khai mano. Tai kaisa khe 112. O tinta jagano norok jothesto call khlai bai di. Phaikhe khabang tate bukhuk song ani yaphao tini belai khairokma singcha khai Bisramganjni Koraimura o twio kwlwgwi thwimani Ritik Debbarma, obo hwnkha khe bupha hwnkha Sanjoy Debbarma, Chorilam ni BJP songno thangnai kha. Khwnai naigradi o khairokma singcha patimungni koktwma. আমি তো এসে দেখলাম এখানে যে বাচ্চাটা মানে মৃত অবস্থায় আছে। তো আজকে তো প্রচণ্ড বৃষ্টি হয়েছে, আজকে 3-4 দিন যাবতীয় প্রচণ্ড বৃষ্টি। তো বৃষ্টিতে এখানে রাস্তাগুলো প্রচণ্ড স্লিপারি, আর এটা একটু টিলার মধ্যে বাড়িটা। তো বাচ্চাটা খেলতে খেলতে মানে মা যা কইলো আর কি, মা বাবার অনুসারে, তো বাচ্চাটা নাকি তারা অনেকক্ষণ যাবত পাইতাছিল না। পাইতাছিল না যে, তো যখন জল নাকি শুকাইলো, গ্রামের মানুষ কইলো, জল নাকি শুকানোর পরে নাকি তারা দেখছে বাচ্চাটা ভাইসা উঠছে। তো ভাইসা উঠানোর পরে তারা বাচ্চাটা নিয়ে গেছে। এর আগ পর্যন্ত বাবা মার কাছে কোনো খবরই নাই, বাচ্চাটা কই আছে, ঘরে আছে না কোন ঘরে আছে, কারোর কাছে কোনো খবরই নেই। বাচ্চাটা এখানে আনলো, আনার পর তুলে আনার পর দেখলাম, আমারও খবর দিল, আমিও আইলাম। এসে সঙ্গে সঙ্গে দেখলাম, শুনে সেটা দৌড়ে আইলাম। আয়া দেখলাম যে বাচ্চাটার পালস চেক করলাম, দেখলাম যে অক্সিজেন সার্কুলেশন বন্ধ হয়ে গেছে গা, নীল হয়ে গেছে গা, পালসও বন্ধ হয়ে গেছে গা। তো সব কিছু চেক করার পর, তো এর আগে বাচ্চাটা হয়ে গেছে গা, আমি আসার অনেকক্ষণ আগে বাচ্চাটা বাচ্চাটা মৃত। তো এখন তো যা দেখতাছি, বাচ্চাটা জলে ডুইবা শ্বাসরুদ্ধ হইয়া মারা গেছে আর কি। ঘটনা এটা কোন সময় হইতে পারে? ঘটনাটা হইছে আনুমানিক, আমি জাস্ট একটু অনুমান করতেছি, মানে বাচ্চাটার ইয়ের দিকটা সেটা হইব, 1.5-2 ঘন্টা তো হইব। জলে ডুববা মারা গেছে আর কি বাচ্চাটা এখানে। বাচ্চাটির নাম? বাচ্চাটার নাম হলো ঋত্বিক দেববর্মা, 4.5 বছর। ও, 4.5 বছর না? হ্যাঁ। তার বাবার নাম? বাবার নাম সঞ্জয় দেববর্মা। কোন জায়গা আছে? এটা এখন আমতলী কোড়ইমুড়া, ওয়েস্ট কোড়ইমুড়ার ঘরে আর কি। হ্যাঁ, আপনার নাম? সংহিতা ভৌমিক, CHO, Amtali কোড়ইমুড়া sub centre. Khabang dada bukhuk song, obo wngkha khe chwrai bwsa thwimano twi nai naimani kok, chwng tei video phunuk tokliya chwrai bwsarokni mangpili rok, obo kaisa niyom ni bisingtwi ma tongo. Tei kaisa koktwma Tripura hasteni kwrwng kwrwng jagano bororok mal mata derajak bai khe, nok huk derajak bai khe borokno dera chuba rwna bagwi sorkarni bwkhaktwi chubachu abo norokno wngkora nangnai, kwrwngna nangnai, norokno sorkar nogo phainai nini tamo kwbak hanwi swng bai glak. O dus, o chaya kunni ta khlai di, nini chaya borok tong, abo nwng se ma sanai, kebo tohsildar ma sanai, wngya khe 1070 1077 oro kok ma sanai. Tabuk phaidi khe tai kaisa, Tripura hasteo norok saimano thangnai Lok Sabhani election o Biplab Kumar Deb no oro prarthi khlaijakmani, bo to Rajya Sabha ni MP tongmani, bo jokhon Lok Sabha o MP ni bagwi nai bumung saklaijak kha, a jaga o no, Biplab Kumar Deb bo bini Rajya Sabha ni MP no istifa marmani resignation tabuk hwnkha khe, je Biplab Kumar Deb ni bukcha achukthai tongmani jaga o teisa borok ma thepaunai, aboni bagwi nai Tripura hasteo BJP ni wngwi nai Rajiv Bhattacharya eba Protima Bhowmik jeba khoroksa hinwi tongmani jaga o pai finally Rajiv Bhattacharya no bumung saklaijak kha BJP ni bwkhaktwi, tai Rajiv Bhattacharya no tabuk Rajya Sabha ni wngwi batainai. Bono tini nomination rwikha Election Commission no, Election Commission no nomination rwmano twi nai phari khe chwng khwnalaiano Rajiv Bhattacharya sai kha lukurokni samungni bagwi barjarokni bagwi bo hambai yapharkha, kono BJP ni tang achukphangno, montri bokhorno Modi no, tei bwskango chobao lukurok vote rwdi, bwskango samung tangnai hinwi sai kha. BJP ni bo Tripura Pradesh ni sohopati tongmani bo resign rwui no tini teisa nomination rwikha Rajya Sabha ni MP batainani bagwi. আমাকে এত বড় পরিসরে কাজ করার সুযোগ করে দেওয়ার জন্য আমার দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি, আমাদের রাষ্ট্রীয় সভাপতি আদরণীয় জেপি নাড্ডাজি, আমাদের গৃহমন্ত্রী অমিত ভাই শাহজিকে ধন্যবাদ জানাই যে আমার মতো এরকম ছোট কার্যকর্তাকেও এত বড় পরিসরে কাজ করার একটা সুযোগ করে দিয়েছে। আমি সকলের আশীর্বাদ নিয়ে এবং আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী থেকে শুরু করে মন্ত্রিপরিষদের সবার আশীর্বাদ নিয়ে আমি এই ত্রিপুরার জন্য যে ডেভেলপমেন্ট ওয়ার্ক চলছে, তাকে আরও ত্বরান্বিত করার জন্য আমি, সেটা প্রয়াস থাকবে। এবং আমাদের যে লক্ষ্য, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর যে স্বপ্ন, এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা, এই এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরার গড়ার লক্ষ্যে আমিও একটা অংশীদারিত্ব হব, এটাই আমার কাছে সবচেয়ে বড় প্রাপ্তি। স্যার, রাজ্যসভার সদস্য মূলত স্যার বিধানসভার সদস্যদের দ্বারা নির্বাচিত হন, সেই ক্ষেত্রে বিরোধী দলের যারা সদস্যরা রয়েছেন তাদের প্রতি আপনার কি আহ্বান থাকবে? আমি সকলের কাছে আবেদন রাখবো যে আমাকে এই একটা সুযোগ, যেহেতু আমি নমিনেশন সাবমিশন করেছি, সমস্ত যারা বিধায়ক বিধায়িকারা রয়েছেন, যেই দলেরই হোক না কেন, আমাকে সহযোগিতা করার জন্য আপনাদের মাধ্যমে আমি আহ্বান রাখছি। CM sir. Yang CPIM ni bwkhaktwi bo ereng achugwi tongnai diba? Borok bo to birodhi dol tabuk, hingke birodhi dol ni batainani bagwi ni jothesto MLA bo tong 11 jona, Tipra Mothani 13 jona, hingke abono karibo BJP ni bisingo kebo vote phan rwi mano, amai kaisa uansukmung twi nai Rajya Sabha ni bagwi CPIM ni batai, vote bono rwnai to, Tripura ni bagwi nai, onno jagani bo to tongna man saimaya, to je raidano mwthang tonna bagwi borok bachakha, kwcham MLA kwcham Sudom Das, agini MLA Sudom Das batainani bagwi tini nomination rwkha, obono twi sai kha LOP, Leader of Opposition, haya khaiba tabuk CPM ni haste tangphang Jitendra Chaudhury. অবশ্যই, রাজ্যসভার ভোট এটা একমাত্র বিধায়করাই তারাই একমাত্র ভোটার। এবং এটা রাজনৈতিক লড়াই, সেই অঙ্কের হিসাবে, অঙ্কের বিচারে সেখানে সংখ্যাটা আমাদের পক্ষে নেই। কিন্তু আমরা যে প্রেক্ষিতে কমরেড সুধন দাসকে আমরা প্রার্থী করেছি, কমরেড সুধন দাস শুধু আমাদের রাজ্যের না, সারা দেশের দলিত অংশের মানুষের, তাদের স্বার্থ রক্ষার ক্ষেত্রেতে একজন প্রথম সারির নেতা সারা দেশে, দলিতদের কণ্ঠস্বর সারা দেশে আইনসভা বা তার বাইরে এটাকে সোচ্চার করার দিক থেকে তার রাজনৈতিক জীবনের শুরু থেকেই তিনি কাজ করছেন, পাশাপাশি গণতান্ত্রিক আন্দোলনেরও অন্যতম সৈনিক। তো সেই হিসাবে এই বিধানসভাতে এই দলিত বা পশ্চাৎপদ অংশের শিডিউল ট্রাইব সংরক্ষিত আসন থেকে নির্বাচিত হয়ে এসছেন বিভিন্ন দলের 20 জন সদস্য, আর শিডিউল কাস্ট মানে তফসিলি থেকে এসছেন আরও 10 জন, 30। আর আমি শিডিউল ট্রাইব হলেও আমি নির্বাচিত হয়ে এসেছি একটা সাধারণ আসন থেকে। তো সেই হিসাবে আমাদের দেশের প্রত্যেক রাজনৈতিক দলেই বলেন যে না, যারা পশ্চাৎপদ, পিছিয়ে পড়া দলিত, তাদের বিকাশের ক্ষেত্রেতে আমাদের অগ্রাধিকার। আমাদের রাজ্যের যারা আজকে বিধায়করা, মন্ত্রীরা, তারাও বলেন। কাজে একদিক থেকে হলো সরাসরি এই অংশের 31 জন বিধায়ক আছেন, আর অন্যরাও যারা এসটি বা এসসি নন, তারাও যে দলিতদের বিকাশের ক্ষেত্রেতে তারাও কেউ এর বিরোধী না। তো সেই হিসাবে একজন সর্বভারতীয় একজন দলিত আন্দোলনের নেতা, ছবার যিনি বিধানসভা প্রতিনিধিত্ব করেছেন, প্রভূত এই সংসদ রাজনীতিতে অভিজ্ঞতা অর্জন করেছেন, এরকম একজন অভিজ্ঞ এবং প্রথম সারির যে জনগণের সাথে কাজ করে সেভাবে পরিচিতি লাভ করেছেন। আমরা আশা করব দেশের এবং রাজ্যের এই বর্তমান মুহূর্তে আমাদের বা অর্থাৎ যারা আজকে আমরা বলি পশ্চাৎপদদের বিকাশ চাই, তারা এই দলের সেই ইয়ে থেকে Hwnkhe Lok Sabha ni, Lok Sabha bai Rajya Sabha to Parliament to duita kokho, aroni bisingo Lok Sabha ni to chwng MP mankha Purbo Tripura o khe Kirti Devi Debbarman, Poschim Tripura o mankha Biplab Kumar Deb, tabuk Rajya Sabha ni to kaisa seat Tripura o, abono bataina bagwino CPM ni hwnkhe norok sai mankha na je Sudhan Das, tabuk batainai, tai BJP ni hwnkha hwnkhe Rajiv Bhattacharya. Tabuk yang Tiprasani rajniti ni khetre o hwnkha khe bwskangni 23 tarik August wngkha TTAADC manmani sal, 1984 bisini 23 tarik August salo TTAADC manmani, hwnkhe o manmani salono IPFT rok khe Statehood Demand Day, hai khe ba rajyo sanmani sal hwnwi palainai, borok Delhi ni Jantar Mantar o thangwi khadamani phunuknai. Tini o je IPFT ni wngwi thangnai rok thangwi sogwi baikha Delhi ni Jantar Mantar o, sogwimani yagulo sai khna rwkha IPFT ni khoroksa leader, phaikhe khwnaini baidi bongni kok. Media takhukrokno jotono hambai. Chwng IPFT, IWFT, Youth IPFT, atisa miliwi nai Delhi ni Jantar Mantar o separate state eba khe ba Tipraland, ya khe ba alada rajyo ba purnango rajyo dabi divos no palaina phaiwi thangnai 18 tarik ni simi chwng train bai khlaiwi aglini simi lam rowi tini 21 tarik phung 4ta tammani jorao chwng Old Delhi, miya khe ba kwcham Delhi o chwng phai sokphaijak. Joto chini Delhi dhorna phainairok joto kaham kwrwng kheno sokphaibaikha. Kebo phano dera kodro kwrwi. Tini 21 tarik, khana 22 tarik, salsa chwng rest nanai. 23 tarigo Delhi ni Jantar Mantar o chwng dhorna khainai. India hasteni bokhorok Narendra Modi, boni thani o chwng memorandum rwnai. Tei bo chini Amit Shah, Home Minister, boni thani o bo chwng memorandum rwnai 23 tarikho. Aboni bagwi chini je Tripura haste o tongnai rok, borokno bo ang kobogo 23 tarik chini Sixth Schedule mamani sal, o salno je chini Tripura haste o tongnai rok norok bo haino janija division o eba kheba janija nogo eba kheba janija kami o, o 23 August no palai bai khe belai no hamnai tei palai bai di hwnwi kobokjago. Hambai jotono. Naidi khapang tato buksong Tripura haste o simiya jekunu jaga o watwi ni twi torkha hwnkhe no aroni rel lama hamyango, aroni mwkhwtwng thaikwthwng sokpaiya gari kasujagwi thango ba kwchaui thango, ama kheno haste o manwi khwnwi morogwi thango, thanglai sothoya wngo. Chwng tini Agartala ni Lake Chowmuhani ni hati phalnai rokno bo sai interview nahaka, borok belai kheno naidi kosto mosto khe kun rokom gari bai lai phaikhe bo oro borok se kwrwi phalwi maya wngwi thango. Hinkhe phaiya tongkha hinkhe bo borok phalwi ajimung maya. Hinkhe kintu bebsa rokni bagwi phai mankha hinkha khe kaisa kusu tongo kwbangma dam bai phalwi lab khlaio. Kintu chini Tiprasa rokni bebsani bagwi to abo hai wngliya. Kintu tini rail kaisa phaimani Teliamura ni simi Jirania rail station ni kwcharo ha kwakjak nugwi kuno rokom tai kitsa kuno wla hwnwi lai kha kheno tini train kaisa phil kamo Teliamura ni simi Champanagar phaimani ba Agartala phaimani laharo kun rokom je jothesto knowledge twijakni bagwi twrwk twrwk khe phaimani bagwi nuhu horma bai, jodio kok sana thangkhe chwng Swapan Debbarma rel kasuma hai khe o kasuliya phano tini ha kwakjak nugwi nai bathakma bai banchikha kwbangma borokni langma, lamao ha kwakjak landslide no lama simiya ha kwagwi mani tini to common se jekun jaga komoi kebo nok bai kwlaikha thwikha tini rel bo thwikamo kintu thwiliya kaisa chaloknaini obigota ba bini je kaisa keramoti tongmani bagwi nainaidi rel malkhung bahai khe katikha aboni mangpili. ये देखिए, train number 05676 Dharmanagar से अगरतला जो जाती है, वो तेलियामुरा और जिरानिया के बीच किलोमीटर 149/2-3 में भयंकर लैंडस्लाइड हुआ है। अचानक हमको ये जोरदार बारिश हो रहा है, मूसलाधार बारिश के बीच विजिबिलिटी भी कम था, फिर भी अचानक हमको दिखाई दिया। इमरजेंसी मार के गाड़ी मैंने रोका और सुरक्षित रुक गया, नहीं तो गाड़ी जो है भयंकर एक्सीडेंट हो सकता था। ये देखिए कितना बड़ा लैंडस्लाइड हुआ है। मैं loco pilot R N Kumar बोल रहा हूँ, 76 का लोको पायलट। बहुत ज़बरदस्त लैंडस्लाइड हुआ है यहाँ पर और मैंने गाड़ी, अभी भी हो रहा है, अभी भी लैंडस्लाइड जो है हो ही रहा है। ये गाड़ी मैंने सुरक्षित दूरी पर इमरजेंसी लगा करके खड़ी कर दी, जिससे एक बहुत बड़ा हादसा जो है टल गया है। Thank you. हो सकता था। ये देखिए कितना बड़ा लैंडस्लाइड हुआ है। मैं loco pilot RN Kumar बोल रहा हूँ, 76 का लोको पायलट। बहुत ज़बरदस्त लैंडस्लाइड हुआ है यहाँ पर और मैंने गाड़ी, अभी भी हो रहा है, अभी भी लैंडस्लाइड जो है हो ही रहा है। ये गाड़ी मैंने सुरक्षित दूरी पर इमरजेंसी लगा करके खड़ी कर दी, जिससे एक बहुत बड़ा हादसा जो है टल गया है। Thank you. Hasteo je rail ni halok belai khe kirima singcha, to phano Tripura o phainai rok banchikha thwngya tongmani. Tabuk phaidi khe naijani tini ni Agartala o bahaino twi torkha kami amchai hachuk tai Tripura hasteo torma haino Agartala o bo hasteni montri okra Doctor Manik Saha suru se motor stand gana no bini nok, kintu Lakshmi Narayan Bari Road, a jaga o bo rung kawi no office o ma thangkha. Nainai bini aboni mangpili kisa Agartala o hasteni montri okra no rung kawi no office o thangmani mangpili. Agartala twi tormani belai kheno kirima singcha obo hai swkango nukya kho hwnwi sawi khwnarwkha montri okra Doctor Manik Saha. Tini Agartala Fire Brigade Chowmuhani simi Shankar Chowmuhani Umakanto English Medium School no khobwi CCBR school rogo bahaino twini yaksi yagra bebakno twi. Montri okra sak baithang bo haino bini habanogo thangnani bagwi twi kupulung twino ongkhorkha tai bo rung kasawi office o thangmani Agartala o no rung kasawi manwi tongmani bai obo belai uanama singcha kaisa kasai phaikha mangpili. বৃষ্টিটা কখনো হয়নি। সাউথ ডিস্ট্রিক্টে যা আমার কাছে খবর আছে, প্রায় 375 মিলিমিটারের মতো বৃষ্টিপাত হয়েছে। অন্য জায়গায়ও আমি শুনেছি প্রায় 250 এরকম 350। তো এরকম বৃষ্টি তো কখনো ত্রিপুরাতে, মানে, আমার জানা মতে হয়নি। তো আমরা, মানে, চারিদিকে কাজ করছে সব জায়গায়। আমি পুরা আজকে সকালে আমি আমাদের মাননীয় হোম মিনিস্টারের সাথে কথা বলেছি, মানে, কিছু যদি এনডিআরএফের কিছু লোকজন পাঠানো যায়, উনি বলেছেন উনি দেখছেন এবং করবেন সেটা। এবং এখান থেকে আমরা চিঠিও দিয়েছি। তো আশা করি সব দিকেই নজর আছে, সবাই কাজ করছে। ডিএমরাও সতর্ক, সব দিকে ডিএম সতর্ক, সমস্ত অন্যান্য যারা আমাদের এসডিআরএফ থেকে আরম্ভ করে সবাই কাজ করছে। স্যার, গতকাল আপনি দিল্লি থেকে এসে সঙ্গে সঙ্গে পর্যালোচনা বৈঠকে বসেছেন এই বন্যা পরিস্থিতি নিয়ে। এখন পর্যন্ত কতজনের প্রাণহানি হয়েছে এবং এখন অবধি তো আমার কাছে যা খবর আছে, সাতজনের মতো, আর দুজন বোধ হয় এখনো ওদেরকে পাওয়া যাচ্ছে না। তো পরবর্তী সময়ে জানা যাবে আসল কি সংখ্যাটা জানা যাবে। যারা ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে তাদের তাদেরকে নিশ্চয়ই আমরা সরকারের তরফ থেকে নিশ্চয়ই আমরা সাহায্য করবো, যা করার আমরা করবো, মানে এক্সট্রিম অবধি আমরা যাবো, যা সাহায্য করার। বহু জায়গায় দেখা যাচ্ছে অ্যানিমেল সহ, অ্যানিমেল তো আনতে পারা যাচ্ছে না বা মানুষও ভোগান্তি হচ্ছে। এটা তো আপনারা বুঝতেই পারছেন কি ধরনের, এই ধরনের তো এটা একটা, মানে কি বলবো, এই ধরনের তো ঘটনা আর কখনো আগে হয়নি। তো আমাদের সরকারের তরফ থেকে আপ্রাণ চেষ্টা হচ্ছে সব দিকে সাহায্য করার, যা যা করার আমরা করছি। ঠিক আছে, thank you sir. Thank you. Khabari dada buksong, tini jorani kok pandao je manmani update o norok yapharkha, khana taisa kubuni koktwma yapharano, tai je borokno ang saka 1077 ni nok phano bai tongni, pun phano thwi tongni, musuk phano thwi tongni, hukba haba phano derai tongni, aro call khlai norokni complain ready. Nogo achugwi tongkha sorkar rok phaiya hwnwi ulo sorkar no chaya hwnkhe nong dos wngnai. Sorkar kwbangma chesta khlai tongo, a chesta khlaima jagao norok bo bumung khalna nangano, aboni 1077 eba 1070 eba 112 o number kok sama bisingtwi sorkari sujog subida nadi, tongno deramung kwlai tongkha hwnkhe deramung kwlai khe chubachu mana bagwi ya. Norok tongno swkang bareno saimano je deramung wngnaikha, norok school rogo phano jaga nahadi eba norokni nokni mairung maikha ri chum kagoj tai rangchak richak rokno twinai sak samlinani chaitokdi, nok nok tongmano haro kinar twi kinar wngwi tongkha. Tini bagwi aswk swng jotono hambai.